Pikachiru ke kali aprang lo ke dai pichiru te no ka lele lo ma didi aprang lo ke dam nai ke lapen ke neli ke aprang men opposition po long mang ka bi opposition pi ne political party pi ne long mang ke abi non ta abi opposition party long mang ke neli ke lason public life long ke wang ke ala jaka sahut neli phanang pe koklo chairman nang pe koklo la sa aprang ke neli la mena mai long sidu ala met mai president la sila so pinang peglo so pen masila national interest lo kay si pen alam akam masi jola so long bang si kar jap dun mane political party sita a BJP no ASDC no kaprek party no congress no yong si kay interest lo pulote hala so hod bang ke bang yong si hang lo pulotang te e par jupon lo pulote hala bang so bang ke dun bom sita duolo la so lam mang je thanang pulotang te lasi ladak bangke karbiang long arat sita me aphi chiru ipo bange mathanang ne nahok le dosi tame lapen asab bak le claim un pusita me ne like karbi rata phan karbiang long lai methang long ri long par farmansi claim de asab vet sita me thekan un an sita me lake khe farmansi ne li bangke arjawi sita normal lason pupo opposition atum bangke lapen ke right ke kadu hita do lam ka ningje la pen ninga ma tha lam che pe klang la fundamental rights bina la si ningje po ningje lo la pen dak ne li puji adim ave ki pul alang li tum phane ning ke oi pe neta ave la si eso no bangke la lo ning ke oi kali ning ka charong thu lam dam lo pulo tang te nili phan si tame la so expectation e kar biang long ara ta do dekhai la pen long ri long para performance garja pula so bang expectation aning na chi thege do la so ga chi chini bang ne li metha ta me karong do la pen non si ta me advisor arpu neli peglo la pen ke la so arpu neli unan thek an bang ke jerab dun po pulo la pen aprang ke towar along na ne me meeting along ke hang halada penten non bang ke cari calo maja kong ke do tum long dasme dage litum along pulote CM ke hailo alang litum along do dun pen ingni ra prong chingwai ching sai lote halata ali thedung doji pusi neli matha la sila hui ka do ka velam che matha etri alang li long cherap do ni phan neli che kroilo la sidak long le phelang alam pusita me ason ka pre alam pusita me alang li ban ingni ra prong si la bang ke chingwai long yi abar sai bang alang li neli pilo la si hala so teng si neli sita theganu na ne cherap dun po jong si alam pen alam ason pen ason alam ma jong si neli chope kroi alang li phan chope kroi thekser alang li phan pen elam pa che ton thekser pulote la ke neli jong jung an li phan gali la ke karbiang long karbiarat ali aphan si dopo la pen ili tuma CM ke hai si tame ko piluma jong si kaddo ka velam chini pe me che than pe me chingwai plir pen la so chingwai lu bolo te alang li sita ke kroi krede ji adim ave pusineli matha ako non sita me alang li sita neli che matha bangela son lo la long ri long pa chari chalo ma long sita me neli bidi neli sore sita kerap long ji pusibang la so ar pu neli peklo la sila so ar pu bang neli unan ke alang li long cherap dun po la simo pene je thana tenglo asa vet sita me cherso vet sita me neli thek an sita neli bidi do an sita me la ke khel pen ke long ri long para farmansi la daga bang ke neli bori don ji plasi iphi ga jiru yalla mabe komantu ne ke labuson ta mathapo phi jiru lo pe phi ke dam tha be lu dami bulo te nong ke frang lok lo lasil e frang ke dam hut si tame jong si ko na ne frang go pine chak pelok pelak do bulo te asap atowar bang a chiri nang ko jola so angdeng anchor lo ladak bang karbiang long arat la pena jaga atum kopi ko son man thajini la bang ke la ratari deng lo ka do go ita mathaun la son si pulo neli methang da social media long che thek long lo ala che thek long lo ala bang pulo PGRP ne long che song VGR che song dun ke BJP ke join dun atowara chi richard pula son da nange pu bang dolo sita hokpet ke neli BJP da non ma ke join ji neli ke BJP ke join ji ke dak jong si council long la so bang isia post dolo Asia Post Pinchong lo la si advisor to the CM amben CM bulote komalama karbiang long kacharia bang kachari linja ji abang pulo kachari linja abang pulo la si alang li
ta jong si neli bidi neli surita kenang sot do pu matha se ne pan labang so ar pu ne peklo la sila so ar pu bang ke neli ta unan thegan mang chere cherap dun po chito dun po la pen la VGR ta hok pet ke neli le claim ali ma de neli tum le claim gali bang apang cheng bang do pangcheng bang pita la geli tum kan do we si theklong lo ko malama ko la si ladak neli tum neli tum neli ri sang hola soy lo robindro lo alang litum pe neli tum karjap do na mangela son lama bangke hogalam genuine case la si hadak ke ilitum si tame solidarity ke chepe klang do na arjap do na banga bedele jok tala so tengsi neli tum along dharna long sita dun lo la si halabang so dharna ke dun ke neli la so towar le ke chiri la pugali lage karbiang long rat sita ala alang litum kamatha rat kamatha la penanga leaders tum kamatha ke anutin da matha un anutin da ningje un pote hala bang neli puda matha velo sita ke neli tum ke la genuine case la seli tum ta solidarity lo arjab dunai athela bahini ba thomelo ko tum ta arjab dunai social media long ke pudo je kachisong mane nona monthe kachisong along klama break ke pregya di mangelang lo aprange konania towar lo konania dhorna long lo adaksi etheve sita meninge don sita nona bangke lake nil tunge CM bening ni prong sila so akeme ka heno ke chok che lam sit hadak chingwai long pu sit han long pu la penjong si kroi ho pulo tangte alang lita che don dun dat eli ganing je lam che don dun dat pulo tangte lake akeme lo nili phan det kalilo lake litum karbiang long arada phan si akeme nanto la si kache song ke along klam si ke prekchot alama bangke la ke nili ningdo la biogas sitame la APDCL pi nelam sitame la penke hala dakta bang ache song bo matum do alang litum handa neli thang pudia dim ave biogas alam sitame APDCL alam sitame la pena son ga prek adu ya hoy alam pusitame adu ya hoy alam pusita jong si adu ya hoy pulute non bangke council arlo si